Christian, konfirme si pa pe les tann mwa. C'est bon? Wi, c'est bon. Ok, good. Setadir, dernie sesion seki nou ti al gete, dernie sesion seki nou ti al gete. Dernie sesion seki nou ti al gete, nou ti al get kote bann diferan tip de bann pattern. Ok? Ti al get pattern, trend line, head and shoulder, et cetera. Donk, pou sa sesion la, nou pou al get kot enn tigit bann double top. Oh, mo text. Nou pou al get double slash triple, le top slash bottom. Ok. Nou pou al get double top, triple top, e double bottom e triple bottom. Nou pou al get sa kat zafer la. Donk, pou koumanse, se kwa enn double top? E enn double top, setadir kot sa marse inn vini a de repriz. Par exanp, la, nou pe trouve marse inn vini a de repriz, me selman li pa'nn resi al boukou pli an o. Inn vini premie repriz, deziem repriz inn vini, sa inn fer enn double top. Ok? E la, taler, nou pou al gete kouma nou kapav trade avek le double top. Ok? E osi, ena osi le double bottom. Par exanp, kot sa marse inn vini a de repriz, la e la, kot sa marse inn vini a de repriz, li pa'nn resi al boukou pli oba ki li. Bon, taler nou pou al gete parey kouma nou kapav trade avek sa. Ena osi le triple top, seki zot kapav remarke isi. La, malgre ki kapav ena plis ki trwa top, hein, nou apel li enn triple top mem. La, se ena omwin plis ki trwa touch laba. Sa se enn triple top. E mintnan, kouma pou al trade avek li? Se zot sipozeman al trade avek li an konbinezon de zot bann patterns ki zot inn aprann. Par exanp, si zot inn aprann ki enn parallel channel, par exanp, zot inn aprann, dizon, enn parallel channel. Zot kapav al gagn enn parallel channel ladan. La, sa e sa. Zot kapav gagn sa kouma enn parallel channel. E donk la, aster la, zot kapav al azout osi, kouma le pri sete a anviron isi, zot kapav al dir osi ki wi, an konbinezon de sa parallel channel la, mo pe osi al gagn omwin enn double top, swa enn triple top. Non? Mo pe kapav gagn sa. Mo tir sa, mo avoy li la plito. Ya, mo pe kapav gagn sa. Ena omwin enn plas inn touse, de plas e trwa plas. Isi, li konsidere kouma enn triple top. Non? Mo kapav dir kouma ki la, mo ena premie konfirmasion ki wi, pri la sipozeman bese, parski rapel bien, enn parallel channel, le pri sipozeman swiv sa. Deziem konfirmasion, seki mo pe gagn, mo pe trouve a trwa repriz marse inn al esey al pli lao ki sa parallel channel la, me li pa'nn kapav. E donk, lerla li finn fer enn triple top. Dakor? E donk, mo kapav dir ki a sa pri la, spesifikman, marse ena enn gran probabilite pou li bese. E la, zot trade seki zot ti kapav al ouver. Zot kapav, dizon, koumans al sell depi laba. E sa, se enn tigit kouma zot kapav inkilke le triple top ouswa double top lor bann diferan patterns ki nou inn aprann. Aster la, enn dimoun kapav trouv sa kouma enn parallel channel. Enn lot dimoun ti kapav trouv li kouma enn wedge. Me le konsep, li res parey. Ok? Enn lot dimoun ti kapav trouv sa. Me le konsep, li res parey. Ok? Donk, mo al rod ankor bann lexanp. Par exanp, isi, enn dimoun kapav dir kouma li trouv enn head and shoulder. Nou al desinn le head and shoulder. Par exanp, se sa. Nou al desinn le head and shoulder. Se la, e le head and shoulder. Nou koumanse. Kot sa nou koumanse, se la, kot li ete, kot li termine la, la. Tro ba. Si mo pran li lor la, li vinn tro ba la. Li pa bon dan sa ka la. Alor, se pran trwa lalign la. La, la e la. Donk, mo'nn kareman al ignor sa la. Mo'nn al ignor sa dan lexanp la. Ok? Nek pou mo kapav gagn li. Ok. E donk la, enn dimoun kapav dir osi, la, li trouv enn double top. Trouve? La, premie konfirmasion seki nou pe trouve, nou pe trouve le head and shoulder, li fini break, li pe dir ki lepri inn anvi al pli o ba. E donk la, kouma marse inn vini, aster la, nou trouve ki a de repriz, marse inn anvi al pli lao, me selman li pa pe kapav al pli lao, donk li form enn double top. Sa, li kapav donn nou enn deziem konfirmasion ki wi, pri la inn anvi al pli o ba, e donk nou kapav al enter nou trade parti par laba. Ouswa ale, swa nou kapav al atann re enn breakout ankor pou nou re-enter le trade. Sa se enn tigit kouma nou kapav azout, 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 azout le double top, triple top, an konfirmasion de bann pattern ki nou inn aprann. Par exanp, pre la osi, pou ena li. Partou pou ena li, hein. E la, kot sa mo kapav pran li, la, pou vinn la, la, isi, la, la e la. Donk, kot sa mo kapav trouve a trwa repriz omwin, marse inn esey al pli lao ki li, me li pa'nn kapav. Mo al tir li, zot trouve, la, a trwa repriz omwin, marse inn al esey al pli lao ki li, me li pa'nn kapav. Premie, deziem, trwaziem isi, enn ti bout. E donk, li pe rod dir ki, premie zafer, kouma enn break, e isi, deziem zafer, nou pe gagn de confluence point pou ki marse sipozeman tom oba. Dakor? Parti par la osi, enn dimoun la ti kapav trouv enn parallel channel la, e osi li al trouv li an term de sa. Ena kareman enn triple top, plis ena enn parallel channel. Swa ale enn lot dimoun ti kapav trouv kelkesoz koumsa dan sa pattern la. Ah, sa mo tire. E breakout nou ankor laba. E sa. Sa se so triple top. So triple bottom, sorry. Yeah, sa se so triple bottom. Hein? Setadir li pe indike ki pri, li pa anvi al pli oba ki li, li pe res tini. Apre, sudden push. Hein? E sa se bann zafer ki nou kapav al servi pou nou al azout bann konfirmasion. Minimum pou enter enn trade, bizin gagn minimum trwa konfirmasion. E aster la, kot sa zot kapav gagn zot katriem konfirmasion? Si fer kouma, kot sa zot kapav al gagn sa trwaziem konfirmasion la, si isi ena nek de, setadir zot kapav al osi lor zot daily, rant lor zot line graph, e apre al gete eski zot kapav gagn enn support, enn rezistans la. Si isi li enn support, e donk lerla li pe rod dir ki wi, pri la pe vini lor sa support area la, plis lor sa parallel channel la, plis sur sa triple top la. Donk, mo ena trwa konfirmasion pou mo kapav al enter enn trade. Non? Se koumsa ki zot rod konfirmasion. Aster mo pran lor enn support, li ti kapav lor enn rezistans osi, parey kouma tel la. Kot sa ti ena sa, isi, e la mo ti rod enn triple top. Mo ti kapav osi gagn enn rezistans la pou mo fini avek trwa konfirmasion. Ok? Bien sir konpran li kouma pou azout konfirmasion lor trading. Non? Setadir pou azout le konfirmasion, nou pou al servi le double top, triple top, triple bottom e double top, triple top, double bottom e triple bottom. Ok. E donk la, pou sa sesion la, nou pou al get enn tigit sur, avek, ki nou pou al fer la, kone? Right? Ki nou pou al fer? Nou pou al get enn tigit sur se kwa indicator, apre kifer nou pa servi indicator. Me avan sa, mo nek save sa video la kouma mo kapav upload li taler.